Pois teño a enorme satisfacción personal e profesional de presentarvos este traballo. Un traballo que está feito desde o cariño, con moita ilusión, con moito esforzo, dun gran equipo, dos músicos, dos técnicos, de todo o persoal de produción, da directiva do Liceo, dun colectivo que está sempre por detrás e que non se ve, pero que contribúe a que as cousas saian adiante. Música e cine, porque creemos que a música e o cine forman parte da nosa cultura, e porque creemos que a cultura sí que é capaz de transformar o mundo. A cultura é o motor que pode transformar as cousas, transformar a realidade que non nos gusta. Escogimos El Día de la Bestia porque nos parecía un tema cantado en español, cosa que nosotros también hacemos, cantamos en español. Nos gusta porque es una banda española, una banda sonora de una película española, muy buena. Y aparte porque es cañero, es más parecido a nuestro estilo y eso nos ha gustado mucho, que sea un poco, pues eso, cañerillo y que tenga dos voces, que salga un poco de lo normal y de lo habitual, que sin duda yo creo que lo vamos a conseguir, que salga un poco de lo normal y de lo habitual, o eso esperamos, ¿no? Siguiendo el rastro del ángel traidor, detrás los pasos de un falso camino, derribando el muro que cierra las tinieblas, hasta notar el anuncio de la bestia, sabiendo que el camino está lleno de trampas. Para por romper las armas, debemos saber que el mal es el pecado, sabiendo conseguir al espíritu malvado. Bájame un poquito la guitarra. Bájame. El día de la bestia. Explorando el laberinto para ejecutar para un Cristo. Abriendo ese camino, prendiendo el fuego hasta tocar las puertas del abierto. Estos que ocultan cuantos textos, datos que apuntan al infierno. Que van a escuchar cálculos fallidos, errores que se intentan al mundo de los vivos. El día de la bestia. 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 Siguiendo el rastro del ángel caído, llevo tras los pasos de un macho cabrío, derribando el muro que cierra las tinieblas, hasta notar el aliento de la bestia, sabiendo que el camino está lleno de trampas. Lo dijeron esos compañeros míos y a ver si nos sale bien. Es una canción de un tema, de una película muy buena y tal, de fantasmas como nosotros, y es esta historia. Por eso lo cogimos, porque somos un poco fantasmillas también y nos encanta hacer el español. No por vosotros. Esa claqueta. En el ensayo hacíamos 2 veces cantadas paradas, ¿eh? Está, no hay una colada por ahí por el medio. ¿Este hasta el final de la canción? Otra.
Ciencia Política 2. Va bien así, escucha bien así. Freaking ghost, baby. You better call, bitch. Freaking ghost, baby. You better call, bitch. ¿Qué tal quedó? ¿Quedó guay? Bien. Escogimos este tema porque forma ya parte habitual de nuestro set. Es una de las primeras canciones que decidimos tocar juntos porque tenemos un concierto en directo de Eric Clapton en la que termina el concierto con este tema y dado que sobre todo a él le encanta Eric Clapton, había que homenajearlo de alguna manera en nuestros conciertos como dúo. Así que para este disco era la que tenía que ser, no podía ser otra. Way up high, there is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue. Dreams that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Pues no sé por qué la eligieron ellos, que no contaron conmigo para nada en esta elección, pero bueno, nada, estábamos buscando una canción que fuera, digamos, buscando en los clásicos, una cosa que se viniera más hacia lo moderno, ¿no? Y esta era una de, digamos, más actual de todas las que teníamos, y es una canción que se presta para el bailoteo, se presta para quitarse un poquito la camiseta, un poquito el pantalón, y con el cuerpo que tiene el cantante hay que lucirlo, que para eso lo tenemos. Aquí el terror de las nenas. Es para él, más que nada esta canción es para él, para que se luzca. Sí, bastante bueno, me gusta. Escogimos el tema porque es un tema muy actual y la verdad que lo vivimos ahí cada día y nosotros solemos escribir sobre lo que vivimos y tal, y además somos de Villagarcía y esto es una cosa muy actual, siempre, no sé, eso, lo típico, que es lo que vemos todos los días en la calle, escribimos sobre eso. Y también la película también, nos fue una película que nos gustó, y, bueno, contar lo que ves y lo que vives todos los días en la calle y tal, en tu vida, lo que te pasa. Y entonces, como nos gustó, como el tema se parece mucho a la realidad y la película es muy realista, pues escogimos eso. Tus ojos ya no brillan como siempre, siempre viene el llanto cuando todo es diferente. Sigues con lo mismo, sigues con tu gente, con tu consumismo, el dolor está caliente.
Los sueños matan poco a poco y otro foco de la muerte que ilumina por ser poco fuerte. Te vuelve loco, no hay suerte, porque perteneces a una sombra y tienes que joderte. Y son mis líneas, conducen a las tinieblas. Tiemblas, rodeado de culebras, porque solo vuelas a la suela de tu amo. ¿Y dónde está el colega? ¿Dónde está su mano? ¿Dónde está mi aguja? Empújame al vacío. Un demonio nació en mi brazo, solo siento el frío. Es como vender mi puta alma al diablo. Es requiem por un sueño, tío, sabes de qué hablo. Clica inicio, aconsejo apagar el sistema. Devuélveme el veneno que me lo piden las venas. Renace el placer de apagarme. Si nací con el cáncer de morir antes, atando mis recuerdos en alambre de espino. Atino con los dardos, andando en fuego vivo. Y sigo quemando las llamas, hermano. Fue un poco de casualidad. Habíamos pensado en elegir 3 o 4 temas que nos apeteciera tocar, probarlos en los ensayos y de esos 4 elegir el que más nos gustara, como queda. Pero al final fue pasando el tiempo y una de las reuniones que hubo para la grabación del disco, el cantante de uno de los otros grupos comentó que era un tema interesante para hacer y nos pareció bien y optamos por él. I said I didn't like the way he got things down, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, take it falling. But there's one thing I know, the blues he sends to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Otra. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. The cries out for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining. But there's one thing I know, the blues he sends to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Pues en principio nos costó un poco elegir el tema porque había más opciones ahí en el tintero, pero decidimos desechar alguna como Mrs. Robinson de Simon Garfunkel, que fue nuestra primera opción, porque este tema de Harry Nilsson nos parecía mucho más adecuado a nuestra onda musical, tema así más limpito, acústico, con arreglos muy bonitos. Y teníamos en mente, aparte desde hacía tiempo, algunos arreglos nuevos que añadir al tema, volver a añadir las cuerdas, añadir más voces o algún arreglo de guitarra. Entonces eso, intentamos traer un poco el tema a nuestro terreno, que era lo que nos importaba desde un principio. Y creo que lo hemos conseguido, o sea que estamos bastante contentos. I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain. Going where the weather suits my clothes. Backing up the northeast wind, sailing on summer breeze, skipping over the ocean like a stone. Nos gusta este tema, clásico de T-Rex, y ya que estamos, ¿no?, con el rollo de cine, pues ya el título en sí ya es muy cinéfilo. 20th Century Boys, la 20th Century, mítica productora americana de cine de toda la vida. Y entonces pues eso ya es un inicio, y aparte sale de multitud de películas, desde El Show de Truman, que hacen una versión más cincuentera del tema, y hasta, por ejemplo, en el cine español, en Lobo, también sale. Entonces, pero básicamente porque no sé.
falta la boa de plumas. Que alguien me traiga una botella de agua. Escogimos este tema porque, aparte de que no teníamos tiempo material para hacer una canción más acorde con los tiempos, Balboa nos parece un mito y, sobre todo, Stallone nos parece un actor detestable. Pero en esta película Rocky dignifica a Balboa, a Stallone. No more. Hemos escogido un tema entre muchos otros. Este tema creemos que la identidad del grupo se ve reflejada en esta música y en la onda de la mafia, del Padrino, de las noches, de la oscuridad de los bares. Y aunque lo que hacemos son tangos, ese aire de ámbar de ciertas horas de la madrugada creemos que nos pega bastante. Y en definitiva creo que por nada más, porque nos gustaba y porque nos apetece tocarlo. Es para vosotros. Rosa la luna in cielo io, rosa d'amore. Fa cosa si consuma come l'uomo cuore. L'anima ghiancia adorata, non si è da pace. Ma la mutata. O tempo pasa, ma non aggiorna. Non c'è mai soli, sida non torna. Rossa la luna in cielo io, rossa d'amore. Qualcosa si consuma come l'uomo. Casa, facha. Bueno, aquí quién es el jefe. Aquí el jefe. Mila García está de festa, estamos de celebración, o certame audiovisual cumple o seu 35º aniversario, un certame que chega ata aquí grazas ao traballo de moitísima xente que colaborou de xeito desinteresado durante moitos anos. Son moitos nomes de aficionados ao cinema, de xente que colaborou desinteresadamente para que isto pudera estar hoxe de aniversario. Desde a organización queremos darlle as gracias a todos eles e nada, convidarvos a que o pasedes moi ben e que estes 10 días sexan de celebración continua.